Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilai ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún niki Ruáingar murubbi kualar, héçe duwá báiyor nam dóijjum añí. Uggúa óilde Dhaktor Okaruddinor bái Rezauddin, ar uggúa Thúnkin. Ar únor nam no dóijjum. Toi koumor ham itará gorí faribó de yían dahá no zar ni. Zedúkkun niki koumor bútore lidari kualar mozulum Ruáinga loiyóre, iín bekkún sáde Mog Bormar dalal ókkol. Itará zator faida no sa, koumor faida no sa. Itará hoódde ki, añára Mog loiyóre miliyum, Mogó dec yíanot táke de koum, añára yó dec yíanot táki de koum. Itarár siyasot óilde. Lekin Mogé hoódde ki, tuáñra Bangali, Ruáinga no, tuáñrare añára no sai. Añára ziín niki duwá murubbir nam dóijjiya, tará hoódde ki, ó Mog bagi, itará de Mog bagi no hoó. Itará dhíla gorí hoó, aññí no hoóidde eriya. Ó baba, ó mamu, ó hakku, añára tuáñrar fúañti táito sai. Te Mog bagiye hoóde ki, tuáñrare añára mani no loiyum, tuáñra añárar decór no. Tuáñra óiye de Bangladecóttun héçe ham goittó aiccó de. Alu samma. Ki hoóde? Alu samma. Keén? Azzu moijjé né? Gizgizi moijjé né? Ruáingar lidar kualor de híin zaiyóre Mog bagille zaiyóre egrimint gorí aiyór goi. Toi háiya corom asé né? Tuáñrar bútore honó Islamor kúcbu asé né? Islame de no hoó. Zibá manibó híbare hoilé hára zaito, zodi no de manibó, itará zindigi bór no mane, tuáñra de añár hotá manibó né yá no manibó? Tará hoódde ki, tuáñra eçé tái no faribá, tákileyó añárar gulami gorí táiba de, zeén niki oinno decór mazé kofil dóri táikko, héndilla tái faribá de. Natonzar Moge natonza hotá cúru goijjé na. Tuáñra hona hole zaiyóre tarár loi egrimint gorí aiccó goi de. Tuáñrar demagor bútore Allaye kessú no de. Diye to, elóm foijjó to. Lekin cóitanor dúkattú basi no faródde. Koumor ham héndilla gorí goré de no. Koume zodi uggúa koumor bútore honó decór mazé luksán óiye de dekíle, matibar hók asé, hattún, Rezauddinottún. Zeto koum more, héto kúci koumor murubbi. Allaye toré duniyató lanot douk, akérato lanot douk. Koumor murubbi kuwalai no faile tui koumor murubbi óiyos kella? Kella óiyos de? Kella óiyos de? Engori koum moredde, nafodde jammade bacedde, koumore tuli loiyonne, koumolla maittonne. No matos. Tottú koum no lager, koumore besi há foredde. Ói Allar nafarman. Añí eggúa beci gura manúic. Elóm nái. Ín mojburan hoó foredde. Tuáñre hoi fari de héla kiyé no, lekin himmot asé, Allaye himmot diye. Buijjó né? Himmot gorí hoóidde hotá iín. Allaye zuban diyé dé, zubane hoóidde, Allaye hoó badde hotá iín. Ki hái dhoóñr óiyos tui? Koumor zimmadari goródde íbar hoóidde añí. Bát nohós? Ki zindigi bór háram háiyore tui toiyar foida óiye de? Tuáñr zan honó rizuk hoddin hárami gaza háiyore honó tuñí honó duniyair mazé falo no ónno honó. Tuñí hók hotá engke no zano? Hók ham gorí engke no zano? Hé? Zero foinna mara baiyo. Héçe hodún luksán goijjó. Koumor lidar bóle, koumor zimmadar. Hé? Tuáñr hotá ekkán ekkán mon tuille bicí ferecani lage ze. Tuñí Allar dórattú basi no faribá, bondar dórattú basi no faribá, ze ham ín goijjó tuñí. Tuáñr koumoré tuñí toba goijjó de. Koumor lidar kuwalai, koumor zimmadari kuwalai. Ói Tunkin, Allar nafarman. Kiyólla goijjó de? Zaiyóre, Mog bagir loiyóre agreement kiyólla goijjó de? E tuáñrar baba Mog íne maner né? Mundur hári Mog hodún mari cóhid gorí félaiyé gura gura fuain. Ahol asé né? Hé? Ruáingar bútore ettór rakkós zodi foida óile Ruáingaye cánti hontú faitó? Incáallah. Eddin no eddin Ruáingare Allaye, Allah subhanahu wa taalaye eddin no eddin kúci dibou, azadi dibou. Yían Allar uore biccác asé, ekin asé. Lekin koumottún kucíc gorá foredde. Koume kucíc nogoillé azadi hoçé faiba? Azadi ende aiyé, azadi ende fa, azadir mazé kún dhala fore, cóhid ówa fore. Buijjó né? Mukabela gorá fore. Edúkkun koum mori gilgói de. Nafor doijjar mazé. Aró si bálai goijjé de uwá. Sek buwá goré de. Aró si Mog faile sáde dórer. Musolmanor duñrai der. Hoto dilla fúinna dónani, ín ode tuáñra goráiye de. Zin koumor zimmadari kuwalora, ín tuáñrar plan loiyóre tuáñra goijjó de. Zero foinore zaiyóre maijjó goi de. Ki bal hári faijjó de. Óde tuáñrar luksán óiye de. Allaye taráre kamiyab goijjé ódde. Ze Allaye banaiyé, hé Allaye hefazot goríbo de. Aziya háya corom asé né? Honó cúoror gusto honó honó tuáñra? Cúoror gusto honó honó? Gairot hoçé giyé goi? Tuáñre mozulum koum duk fadde. Decór bútore óiti, baáre óiti, rifuzir kemfot óiti, engori maredde. Hoi no faro? Añár hodún mozulum koum, etin koum, tuáñr héçe asé de, tuñí sára diyó de. Bangladecór hókumote tuñí hoi no faro sóbai? E zulum no goris, koumore no maris. Hotá yián hoi faijjó né? No faro. Allaye tuáñrare yián hoibolla tagot no de. Hoi faittá, no hoó de. Kiyólla? Koum fúrai fela foredde. Koum zeto more, héto sóbil fodúa. Mal fode, thiañ fode. Hodin háibi? Tor báiye hái faijjé né? Ódode duniyar sis duniyar mazé eri zoó foribói. Buijjó né? Moribár kiyal raikkó. Buijjó né? Moribár kiyal raikkó. Yián hoitó saidde hotá. Allar nozori no rakó de óito gile, yomul kiyamot tuáñre eri no dibar lage. Ekkán video clip Mogor media ttú uthí diriya, yián añí goto hailla onoráre torjoma gorí dilam. Mogor maze Mog bagi ókkole de asé Rohingyar fuain ókkolore tuáñra military goilló, tuáñra ARSA goilló, tuáñra RSO goilló, en hoi hoire de asé, bekosuri manúic hodún de asé, e nojuwan ókkol hás gorí. Kiyólla Rohingya nojuwan hoile de asé ítaralla Mogolla buli in ducmon. Te ítara endilla nojuwan ókkolore sai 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 dóri dóri de asé thalai raikké, bon gorí raikké. Bon gorí rakíyore de asé hínare abbar onti military aiyóre uottú bombari gorér. Bombari goríyore de asé, bombari goijjé zagat Moge Rohingyar fuain ókkol dóri dóri tala raikké de híinor maze de asé, military bombari no goillé yó, Moge bombari goríyore de asé, Rohingyar fuain híinore mari félai, elzam hár uore diyé, military hókumotor uore. Zendilla yar age genocide goijjé Rohingyare, Moge, case gán hár uore tuli diyé, Min Aung Hlaing or uore tuli diyé. Añí fottí din hoói de, fura Rohingya koumore, Mog bagi hoódde híin de asé, anikka Mog ókkol bekkún. Anikka Mog ókkol híinottú foitto keñcor gura gura foitto date date buddí híinottú. Híin duniyaire ullu banadde. Rohingya de ullu boni zagói, lekin duniyaire ullu banai no faribó. Buijjó né? Híin óde óde Mog bagi ókkole maijjé de. Buijjó né, mor bái? Mog bagi ókkole Rohingyar fuaindóre thala raikké, dóri dóri thala raikké, ó mouka ubálla somoi boi táko, hoóñt honnúalla. Military ókkole hoóñtte bombari goríbo tarare. Military ókkole bombari goijjé zagat, yíanor baza di, hóde eçé hóde military bombari goijjé de eçé mori giyói de, añára bon gorí raikké de Rohingyar fuain endilla endilla. Wagaira wagaira dehó de hálot híin eri, hodún manúic, hodún Rohingyar fuain, nojuwan ókkol mari félaiye. Eçé uggúa oinno koum nái, bekkún Rohingyar fuain. Hotá buijjó né, mor bái? Tóile iín óiye de anikka Mogor salaki. Tóile iín bekkúnore añárar ziín politics loi kéladde, diplomacy loi kéladde Rohingyar hókolla buli hoóir, ítarattú iín buzón sa. Ítarattú iín buzíyore duniyaire kúla tamagar óite, United Nation óite iín zanon sa, iín tuli dóron sa. Iín añárar public ókkol goille kissú noór. Añárar activist ókkolottú mamala iínore tuli dóron sa, iín Mog bagiye Rohingya koumor activist óite Rohingya fura koumore fura duniyaire uddá ullu banat. Hotá buijjó né, mor bái? Iín honó military bombari goijjé de no. Óde óde Moge bombari goijjé time ubá loi, military bombari goijjé de, íba loiyóre de asé ítara. Eçé tará nize bombari gorí di Rohingya iínore mari félai hóde military hóde maijjé de. Buijjó né? Elzam man hár uore diyé military uore. Military honó gom hoiddé no. Lekin yar age dekkí de no de endilla, Moge goríyore military uore diyé case gán tuli, Rohingyare genocide gorí baade, Min Aung Hlaing or uore case, Bormar uore case, genocide or case gán tuli diyé. Genocide goijjé de Rohingyare híin de asé aijjó Arkanor zominor maze dhuwa biciyóre berar. Buijjó né, mor bái? Genocider ókkol, ziín asól genocider ókkol asé Rohingyar, katel ókkol híin Mog bagi ókkol. Mogor dhai dhoóñr ókkol ziín Arkanor maze de asé, military hókumotor tole asé, iín Mog ókkol iín de asé Rohingyar genocider ókkol. Híin ekzonó no baze. Bazai diyé háre Min Aung Hlaing ore, ó buri, Daw Aung San Suu Kyi re. Buijjó né, mor bái? Honó gom hoiddé no. Iín añárar activist ókkolottú Moge zibá game kélar, iínore buzí faron sa. E game ibáre duniyar montú saf saf gorí document sobut sáñte iín loiyóre buzái doron sa, tuli doron sa. Toi duniyai buzí faribó de. Ibá ze game kéler Mog bagi ókkole, Rohingya óite fura duniyare de ullu banai féler. Ze duggún Rohingya Arkanor zominor maze ei mara hár ehón, iín bekkún Mog bagi ókkole sai sai maredde. Elzam hár uore der, military uore. Iín buzí no fare man, mani ítara hodún plan goredde, duniyare ullu banaiyore. Buijjó né? Ar dhaháttu ítara cutting goredde iín dahár, dabai goredde iín dahár, iín kiccú no. Mogor erada beci hóraf, ó Rohingya ókkol. Mogor erada beci hóraf Rohingyalla buli. Hotá buijjó? Mogore Arkanor zominor maze honó dinó tíyaito di no faribá. Añára Arkanor zominor asól Mog asé de híinor hotá hoiddé no. Ziín añára Rohingya ókkol loi miliyóre sodiyó sal añárar moti accíl. Añára ítarar kessú hoiddé no. Anikka Mog ókkol ziíne zaiyóre oinno oinno decóttu, Bangladec óite ba India óite, ate hañsor Buddhist decóttu zaiyóre de asé, Arkanor maze Rohingyare zina haram gorí félaiye, Rohingyare genocide goijjé ar gorát asé. Iínor, Mog iínor hotá hoiddé añára. Iínore Arkanor zominor maze tíyaito di no faribá. Mouka ibár maze Rohingya awam óite, Rohingyar activist ókkol óite, onoráttu nozoriya firaiyóre Mogor uore ana foribó. Borma no. Borma Rohingyare genocide goijjé de eçé Bormar di goráiye de, Bormar átor maze power accíl de tolla. Goráiye de goijjé de híba Mog. Ziíne aijjó foijjonto Rohingyare de asé, duniyaire suk bandi, Rohingyare suk bandi de asé, Rohingyare de asé, genocide gorer, gorát asé lagatar, buijjó? Ibá óilde Mog. Iín bekkín Mogor game kéla ibá Rohingyattu buzíyore duniyar mottú iín tuli dóron sa. Case gorón accíl de ICC court or maze, ICJ court or maze Mogolla. Buijjó né? Iín asól mujrim ziín, iín basi giyé goi, híin endilla lagatar Rohingyare muhámikká genocide gorát táibo, elzam dibo de ar zonor uore. Hotá buijjó né mor báiyain? Game iín buzí fara foribó. Iín bana Rohingya public e buzíle noóibo. Rohingya activity gorédde, ítarattú hotá iín buzíyore duniyar muúntu tulí dóra foribó. Asól genocide side goijjé de Rohingyare íba hoidé Mog. Ziíne aijjó foijjonto genocide gorá lagatar gorér, buijjó? Iín fura Rohingya koume buzí, Rohingya activist ókkolottú iín hás gorí buzá foredde. Iín duniyar muúntu sáf sáf gorí buzái diyóre document or sáñte duniyar muúntu tulí dóra foribó. Toi Rohingyar mamela mumkin kissú óile, ói aile, ói aibó de. Ar noóile endilla maze tuáñra Mogore gom buli buzí, Moge Rohingyare keting gorédde endilla gorí mari, taáre añára beci ador muhábbot gorá fela endilla buzí, ore zodi Mogor sáñt dóde óile, añí ki hoitam, són gorí hoilé hoppara no foribó, añí eddur uddá buzí félaiyi, buijjó? Ine mumkin lagatar endilla genocide gorát táibo thaime thaime, Mog ókkole, buijjó? Arekkán hotá han kúli fúni loiyó, fura Rohingya koum ókkol. Ei Mogor zibá, Mog bagi ókkolor ei bodmac dhoóñr gua, Tumiya Nang zar nam. Tumiya Nange zedún age interview diyé de, yar bútore interview diyé. Naranjara media óite, aró oinno oinno media maze ziín yar age yó interview diyé, Rohingyar mutallek, ehóno ziín interview diyé. Iín foittó interview maze Rohingya koumore íte ducmonor nozore ar etare dure gúrai aniyore Rohingya koumore hókottu marum gorí félaibo de yián ítar hotáttu sobut. Buijjó né? Bana sirif hókottu marum goríbo de no. Rohingya koumore Rohingya hoiyóre Arkanor zominot kessú no dibo Moge. Buijjó né? Bana sirif héddur no. Rohingya koumore zodi Moge añárar decór maze ítara tái fare Rohingya, en hoódde ítara, iín gulam bani rakíbo de. Lekin honó zinícor girós kúlai no faribá. Han kúli nai, abbar hoóir. Rohingyare Moge hás gorí Arkanore zodi Mogor dec banadde óile, Arkanor zominor maze Rohingyare rakíbo ítara, ehón hoór añára rakí añárar decór maze ítara no duraiyum, lekin gulam banai, ajnobi banai rakíbo de. Honókkan zinícor tuñí girós kúlai no faribá. Yián guarantee diya hotá. Són gorí hoilé hoppara no foribó, buijjó? Eddur uddá goríbo Moge. Iín añáráttu buzí sinti. Mouka ibá loiyóre añáráttu case gorá foredde Mogolla. Ei Mog bagi anikka Mog inolla, buijjó? Fura Rohingya koum. Yián tuñí video clip 42 second, 1 minute ó fura no. Zará yar age fúinno, fúinno de zará to buzí faribá. Zará no fúno, onora clip gorí fúno, download gorí. Iín Rohingya refugee ókkolore, hodún mozulum ókkolore Bangladecór RAB police, APBn police, ar Bangladece zibá tulí diyé RSO namor uore dhahaitor party ókkol, ziíne Rohingyare cúru óite aijja foijjonto Moge Bormaye zendilla zulum no goré, endilla zulum ítara hodún mozulumore gorér. Onora añárar bekkúnor nozoror maze. E dhai ibá dekó, só, onora. Iín refugee camp or maze zero point ore mari baade loti e dhai iíne, e dol iíne, APBn police, RAB police, RSO namor uore dhahait ókkol, iín bekkúne mili zuli ore hodún mozulum ókkolore aijja foijjonto zulum gorédde. Iínor mutallek añí Rohingya refugee ókkolore mocuwara ókkol dilam de asé yar age yó. Ehón abbaró mocuwara didde. Añára ziín baár kúle así, ar Rohingyar murubbi ókkol zará asó, zará hók de hálali sáñte Rohingyar ham gorór buli hoór, iín bekkúnor hók mane, zará baáre así. Ki hók mane de? Zinis iín document sobut sáñte loiyóre duniyair dhoóñr dhoóñr court hañsarit, United Nation óite, ICC óite, ICJ óite, zeçé zeçé Rohingyar mamela soler, iín tulí dóron sa añárattú. Tulí dóron sa mane tulí dóra foribó kiyólla? Añára Rohingya koumore Arkanor zominottú genocide gorí British ókkole duñraiyé de Bangladecor maze aiccé de añára fana loibólla, sahara loibólla aiccé de eçé. Bangladecor fulice abbar hókumote dhahait tulí di híin loi mili zuliyóre hodún mozulumore inla gorí zulum gorór, iín duniyar hon kanun maze asé de? Duniyar hon kanun maze, hon law maze asé de billa hosai? Añí eddur lamba no zair. Iín Rohingyar murubbiyana goródde, ziíne Rohingyar hókolla buli ham gorór, hók de hálali sáñte. Iín onoráttu hók mane, onora murubbi hísabe. Onoráre Allah subhanahu wa taala yomul kiyama sual goríbo, mozulum ókkolla ki goijjíla? En hoilé onoráttu juab nái. Engori zulum gorédde, hodún bekusuri, hodún mozulumore inla gorí zulum gorédde din bor din. Iínor hélaf, e zulum iínor hélaf awaz tulon duniyar muúntu onora hók mane. Baki kiyán óibo no óibo, iín yomul kiyama Allah subhanahu wa taala onoráre sual hondilla goríbo no goríbo, iín onora zano, onora musolman hísabe onoráttu zano sa. Buijjó né? Ar arekbar hoiyum añí, hás gorí Rohingya refugee ókkol. Añí onorálloi mukátib yar age yó hoilam, ehón abbaró hoóidde. Onoráttu Ei zulum iínottú azad óibolla bóli ki gorá foribó né? Rasta neeliyóre hórtal goríbo foila cúrur maze. Benar ókkol dóri dóri Bangladecór fulice, APBn fulice, RAB-e, ar dhañr din soli diye Rohingyar. Iíne añáráre din bor din nila gorí zulum gorédde, iínottú añára azad sai. Iín añára, iínoré rukó, añára, iín añárattú ar bordac no óir. Eén hoiyóre duniyar moiddé abas tulón. Dusra nombor maze, zattú ziyán asé, laçí cúça loi onnorattú neela foribó. Mootoré dhorai no faribá. Zedin Arkanottú neeli giyé goi, edin tuáñrar moot ói giyé goi, añárar moot ói giyé goi. Moot zindigir maze ebbar de. Onorattú laçí cúça loiyóre ítaráre mukabela goró, fulic ók, militari ók, ze ók, onoráre zulum goittó aiccé né, mar di félaiba. Endó mari félaibo tuáñráre. Endó mari félaibo. Ítararé baijja cetta gorí félaiba. Honó insaf nái, refugee lla bóli. Refugee mozlum ókkolore zulum gorédde, ín Allah honó insaf nái. Honó duniyar law uddá nái, ín lagori zulum gorédde yián. Añí yián mocora dim abbaró Rohingya refugee ókkolore, onora zendilla gorí faro, laçí cúça loi muúntu neeli zogói, ínoré zeddúr tuáñra eddúr baijja cetta gorí félo. Cetta gorí endé eri din félaiyo. Duniyar muúntu aní, media ókkolor muúntu aní, ín soóya. Íte fulic ók, ze ók, dhañait ók. Ín añáráre zulum goittó aiccé dé, añára soó, añára bordac gorí no fari, ítararé añára mariyóre illa goijjí dé. Eén hoói duniyar muúntu, kemerar muúntu aníba, taáke tuáñralla ultha kes gorí no faro. Hotá buijjó né? Endé eri din félaiba. Endilla goillé onora zulumottú basi faribá de, ar noóile basoni nái. Onorattú basoni nái, hás gorí Rohingya refugee ókkolore hoói, maa boin, baf boin ókkol. Onorattú rasta neeli, onorattú laçí cúça loi, ínolloi mukabela gorá foribó. Ínolloi mukabela, e dhañait ínolloi mukabela gorá sára onora zulumottú basi no faribá. Buijjó né mor báiyain? Onora zendilla gorí faro, e dhañait ínolloi mukabela goró. Íte fulic ók, ín fulic no. Ín dhañait ókkol. Ín dhañait ókkol. Honó duniyar law maze nái. Honó United Nation, honó ICC, ICJ onorar hélaf kes gorí no faribó. Ela ín zulum goittó aiyé de dekér ítara. Din bor din manúic ókkol mardar gorédde. Buijjó né? Etolla hoóidde, onorattú zulumottú basibálla mone táile, añáráre haçe de mare de no hoiyó ar, onora nizor fáisala nize lo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.